His style. No, it's like Mexican. I don't know, like I love Mexico. That's why I feel Mexican vibe. Thank you. So we will start from 3 sharp. Some people might come late, but we can start from 3 because some people waiting for us in the internet. Hello everyone. So within few minutes we will start. There is a difference between prophet and Lord God. So please prepare fluent spoken language. From and freedom from God's word. Who believes who conveys the word of seraphim, that is the prophet. Now here I put you on mistake right. God is Lord, Lord is Lord, Lord God is the only one. In case of misunderstanding of future generations, if he will corrupt, it's not real, Lord God, Lord God is the God of creation who made human beings, and he invited brothers and sisters from the universe to this earth, and their souls also they could have bodies and got the chances of reincarnation. Oh yes, Lord God, you usually call the world of afterlife as real world, and calls this earthly world as temporary world. Something wrong with me. I get out of breath. If I'm wrong to catch this, I get, You're not feeling well as though I right can't. now. It's better now. Yeah, it's better now. This is steps. Oh, Maybe I need exercise. It frightens me. Slowly. Okay, now 3 sharp. Hello everyone. Hello everyone. So now we will start today's seminar. That is Introduction to Health. From first chapter of the Laws of Health. The subtitle is It Follows. You are scared? It is like have you ever read like a book that is written by Stephen King? It. That is kind of horror novel. And a movie. It becomes a movie. So that's why
we said it follows means the evil ones. Okay, so anyway, but this Kyoten itself, today I already distributed some flyers, but one of them, announcement, the newest Kyoten book, The Laws of Hell. Laws of Hell. Okay, so, and there, this Kyoten tells you what is the evil ones and what is a hell, the possibility you can become evil ones. So, but anyway, we can learn a lot from Kyoten. Today, chapter number 1, that is based on the master's teachings, and he already recorded that one. So, and please listen to it. Anyway, to start with, we will decide true words spoken by Buddha out loud together. The true words spoken by Buddha, Ryuho Okama. There used to be the light in the great universe. The light is the energy of Buddha. People can live by this energy. And the Buddha's energy has made human history. It will be supplied eternally. This eternal light comes from heaven and prevails on earth. This is the light of heaven. Through the prism of Buddha, there appear the 7 colors of rainbow, arching over in the sky. Here you can see Buddha's mercy. Yellow is the color of teaching. White is the color of saving. Red is the color of justice. Purple is the color of obedience. Blue is the color of thinking. Green is the color of harmony. Silver is the color of progress. These 7 colors help each other, and their appearance Buddhaland. Buddhaland is shining brightly because of gathering of bodhisattvas. This is the land of love or the land of mercy. This is the land of wisdom or the land of teaching. Especially, this is the land of souls rest in peace. Real souls are the children of Buddha. The children of Buddha became real human beings. Real human beings have spirituality. The spirits are immortal powers. The spirits are immortal forces. The spirits are real entities. The physical bodies are the shadows of the spirits. It means you are the boat sailing down the great river. The great river is the symbol of the course of life. Each of you sails down as a small boat, so you need a boatman. If it are not for your own boatman, you surely go aground. This boatman really means your mind. If your mind makes a mistake, the boat breaks into pieces by a large rock, and you also need a bamboo pole. This pole is the meaning of the true word. When you go down a rapid stream, you need to pant in the stream. Then you can change your course. The true words mean the teaching of Buddha. Buddha enlightened and spoke the true words, and the Buddha's teaching became a gold mine. This gold mine suggests various teachings. These are another expression of Buddha's truth. It brightens up your days. Or to put it another way, the fruits of Buddha's mercy. All of you, now here listen to me. Never lose your way, now and forever. The guiding hand has already waved. Please follow this white hand and go straightly on and on. Your lives are not limited to this world only. They have 3 aspects: the past, the present, the future. Your past have already gone by, yet still your mistakes will be kept in your minds. That is the reason
why you should understand other people, and you yourself should reflect on what you have done. You and others are not different. On the contrary, both the children of Buddha and the brothers and sisters. Now then, love each other. Let us bring up each other. And it's time to forgive each other. This is the eternal law, which penetrates the present and the future. Yes, indeed, the light of the dark night. The dark night of this world is hell. It is also the same in another world. Since we came down to this world, the sun of the truth is scheduled to rise. Now we are watching rising sun. It will shed the light to the future, to invite the sad people to Buddha. Now here I command. There shall not be conflict in this world. There shall not be distrust in this world. There shall not be crime in this world. There shall not be evil spirit in this world. There shall not be the devil in the next world. Only the ideal world. Utopia shall be realized. All of the people love each other, live harmoniously, believe in one another. The world is utopia. All of us could be the light of bodhisattvas, believing that light has reality, believing that love has reality, believing that the truth has reality. These are the facts that should be conveyed. We, the light of bodhisattvas, get together, work together to keep right mind and live in tune with Buddha's words. Here we vow to do so. Okay, thank you very much. Then first of all, we will dedicate our sincere gratitude to Lord Elkantai to learn his great teaching. Okay.ブッダと何かというのは法である。ブッダは法である。ブッダは見るものは法を見る。法を見るものはブッダを見ると言われている。だからブッダそのものを捕まえて、肉体を持ったものをブッダと呼んでもダメで、ブッダのと法を見れば、そのブッダの法が実はブッダそのものなんだ。法を見るものはブッダを見る。ブッダを見るものは法を見る。ということで、ブッダの法からブッダとは何かを知らなければならない。ですから、あなた方にとく本物の信仰とは何かというと、すべての宇宙の秘密にまで迫りつつ、皆様方現在、今ある理由、そして今どこにいるのかということを知らしめるところまで行く教えです。で、それを解けるのは人しかいません。それをエルカンタイという名で今呼んでいます。そのただ一人しか解けないエルカンタイの方、エルカンタイとエルカンタイの方と、エルカンタイの方をまっとうにご自していこうとしている集団、相談に対する消える心をお持ちください。それが消えしない限り学ぶことができないものなんです。このような学校で全く教えてくれないんです。このような学者は教えてくれないんです。他の宗教でも学ぶことができないんです。ましてやテクノロジーの進化によってそれが解明されることはありえないんです。絶対ないんです。限界があるんです。この世の利便性を増すことはできる。その宇宙の理法までは絶対に届かない。これは信仰のみによって知ることができるものなんです。
Okay, anyway, let's start. As I told you, we are talking about the book, Kyoten book, that will be published early timing of next year. But this book, like talking about health, but you don't need to scare about it, okay? So that tells you how to control your mind, the fundamental one. So the another one, real one, is the one that you can become the thinking energy itself. So that's why this Kyoten itself can show you what you have been thinking is yourself. If you think very badly, that becomes hell. But if you think greatly, completely, if you can manage your mind, then you can create utopia in front of you in another world, in real world. So that's why this Kyoten is very important. Today, she's talking about Introduction to Health. That could be first chapter of the book, Laws of Health. So Laws of Health, that has a subtitle, It Follows. So, and then he wants you to be more familiar with its existence. Means health. All right? So don't scare away. One point I'd like to tell you is hell is not eternal punishment. Hell is a kind of the hospital to restore your mind. Originally, no one has original sin. That is the truth. Very important point. But everyone is a child of God, child of Buddha, brilliant and beautiful. They have a brilliant and beautiful mind. Then, that is also you yourself. Everyone is love itself. What disturbs you to be brilliant, to be pure, to be fantastic? That is your ego. So this Kyoten and also this lecture can show you how to remove your ego. What is your ego? Maybe sometimes we misunderstand. This is me, but that is you. Okay, so we need to distinguish what is ego, what is yourself, real yourself. So please know from preface of the laws of hell. Next year we will publish. The laws of hell is the laws of salvation in a different form. Yes, that's why this book tells you what is at hell, how to avoid it, but at the same time, how to manage your mindset. That means laws of salvation. This book has a big power to save yourself. So he said, have you read this book, one book or not? You will soon be asked at the entrance to another one. Yes, because this book can be measurement. How much you can control it. If you run this book, The Laws of Hell, you can understand way to manage your mindset, how to distinguish the good and the bad. So anyway, I already separated this lecture almost 60 minutes to 8 parts. I will show you first one. Part 1,
he wants you to be more familiar with its existence. Okay, so listen to that. これから何回かにわたりまして、地獄論についての話をしていこうと思っております。今日は入門的な話を中心にしておきたいと思っております。さまざまな話を、してはいるんですけども、説法の数だけ多いとちょっと何が大事なのかもわからないという方もいらっしゃるし、つかみきれない方も多いと思うんです。ただ、現代人の、大部分に、教えるとするならば、やっぱりちょっと地獄の存在っていうのは、もっと身近に知っていただきたいなっていう気持ちがありますね。これも大きな意味での、救済の方にもなりますし、救いにもなるだろうと思うんですね。現代人がこの地獄というのを知る、きっかけっていうのはほとんどもう今ではホラー映画ぐらいしかもうないんじゃないかと思われるので、ただホラー映画も必ずしも無法心理にのっとったものだとは言い切れないものもあります。ですから恐怖っていうものをエンターテインメントに変えてしまっているところもあって、恐怖産業として、娯楽を兼ねてお金儲けっていうような、面もなきにしもあらずなので、必ずしも映画を作った人たちが真理を悟って人々を導こうとして、制作しているとは言い換えるものもあるかな。だから数は多いけど、玉石混交といえば聞こえはいいが、玉がほとんどないのではないかなと。ガラクタの山のような恐怖映画が多すぎるではないかというふうに思われます。で、そういうものを作れる理由は、すでにその状態、心の中はもう地獄になっている人がいっぱいいるため、親近感があって、材料に事欠かないということもあると思うんですね。そうした、地獄的な現象を描くことはできるが、じゃあどうすればいいのか、どう対策するのかというと、ここのところが極端に弱くなっているのは現代ということだと思うんです。昔の話としては、お坊さんが出てきてですね、成仏させるとか、あるいは、同志のような人が出てきて、戦って、その魔を撃退するとかですね、そんなようなものもあるんですが、あるいは、仏とか神の功徳によって、救われるとかですね、お経によって救われるとか、いろんな話はあったと思うんですが、こうした功徳譚も現在ではかなり、もう希薄というか薄いものになっておりますので、実に厳しいですね。特に心配なのは何て言いますかね、せめてお寺とかですね、神社とか教会ぐらいではですね、神仏の話とか実際に魂があって天国地獄があるからこういう言い方はダメですよと、こういうふうに聞いてくださいとかですね、こういう方は反省してくださいとか、日曜日ごとにでもそれ話聞いてですね、心を悔い改め毎週ですね、振り返ってそういう機会がなされているのはこの機能を果たしていると思えるんですよ。だけどそうでないものが多すぎるのはちょっと残念で、もしかするともう180度違うところまで行ってしまっているんじゃないかなと思えるものもあるということですね。これは残念、とても残念なことですね。何度か触れたこともあるんですけども、お坊さんをね、公式にお坊さんも
資格認定みたいなのがありますので、お坊さんを出すような仏教系の大学等も日本では認可されているところがありますけれども、そういうところでも、もう仏教っていうのは無神論なんだっていうような感じから、唯物論なんだって、無神論っていうのは、神を説かずにして仏を説くっていうことで、無神論っていうのは呼び方ですからそう構わないんですけども、許容の範囲ですが、無神論で唯物論だというまでいきますと、いわゆるマルクス的な共産主義との違いがほぼない状態になりますのでね、こういう仏教系の大学で、この専門課程を履修してですね、そして、お坊さんになれる資格を認証されて、お寺に、派遣されてですね、それで、医者が、開業できるように、お寺の住職になれるとしてもですね、根本のところが間違ってたら、これ、認定もほぼ無意味ですがね、現実にこういうことがあります。だから仏教系ならいいかといえば、それを教えているのが唯物論っていうのがあるので、これまた困ったもんだなということもありますし、哲学なんかも元は宗教と同じようなもんなんですけども、同根なんですけども、ややこう頭のいい人がやって、理屈をこう、ひねくり回すことが多かったんで、やってるうちに、だんだん抽象的で理論的になってきて、現代ではもう哲学といっても思想でもなくなってきていてですね、もう数学の一部みたいになってて、数学者と哲学者が兼ねるみたいな感じになってて、記号論理学みたいな仲間になってるような哲学もあって、これは救済力ゼロでしょうね。ほぼゼロだと思うんで、一旦邪教というのはあるんだけど、こういう世界にまで広がってはいるっていうことですね。残念なことであるかなというふうに思っています。それから宗教の中でもその説筋にやっぱり、Okay, thank you very much. All right, so this is just a beginning. Okay, he said, one thing I want to teach the majority of people today is the existence of hell. Why? He want to make you scared? I don't think so. Because hell is not a punishment by God. Hell is like place where we can restore our mind. To do so, you need to accept laws of cause and effect. Whatever you think, what you have been thinking, manifest as it is in another world after that. So that's why, as I told you already, if you think very terribly, upset, like 5 persons, greed, anger, foolishness, doubt, pride, if you have such kind of mindset, that will hurt you and also become a great disaster for you after death, because that will manifest as it is. So he means God has mercy. So that's why he gave us freedom, whatever you can think, but you have to take responsibility 100%. How did you control your mind? How have you been controlling, managing your mindset? Then, as a result, some people get a peace of mind, happy, but some people don't realize what you have thinking becomes very, very big disaster, tragedy for yourself. So even
you become member and a believer of happy science, Rosa Alcantara. But if you don't know the rule of the mind, someday you can realize, even I become a member, why I'm in hell now? Because you don't know the rule of the mind. So that's why in the last part of this lecture, he clearly said, even if you have a faith, but that cannot guarantee you to go back to heaven. Even sometimes go to hell, even if you have a faith, because you don't know how to manage your mind. That's why he gave us the great caution. It's very dangerous if you don't know how to manage yourself and justify yourself to accuse others. So, anyway, I want you to be more familiar with its existence. So, in a broad sense, the teachings on hell will also be the laws of salvation. They will save people. So that's why humbly we need to know. The situation is nowadays. Horror movies. Yes, horror movies can portray the hellish phenomena. They are clueless as to what to do about them or how to deal with them. No clues, no hints, right? Just show them. Just make people scared. That's it. No salvation at all. So, just graduating from a Buddhist university will not make you a good monk. Not in Japanese case, okay? But because these universities, the Buddhist universities and Buddhist scholars could be teaching some materialism, they insist that sometimes Buddhism is a materialism. Buddhism never taught us like another world exists or something like that. Soul is exists. I know that the reason, but later on I will tell you. Then these universities could be teaching some materialism. This is truly problematic. So also philosophers. The old days, like Socrates, Plato, those people believe in another world and taught us what is another world, what is reincarnation. But philosophers are at the same time mathematicians, and some part of philosophy has even become the study of symbolic logic. And this philosophy has absolutely no power of salvation. No power at all. If you read the philosopher's book, do you understand that? I don't understand at all. So that's why those are the problems. Very few people can teach you what is a hell, how to avoid it, how to manage your mind, not to go to hell. So this is a book, not to go to hell. Instead, to go back to heaven, clearly, logically, and rationally. So anyway, let's listen to the part 2. We must not be defeated by worldly logic and establish the common sense of this world. If we listen to this part, how strong the gravity of the thought, that is, I want to stay as it is, or status quo. So anyway, listen to that. それから宗教の中でもその説時にやっぱり、悪魔に入られたというか、地獄的な理由によって設立されているものもあるんで、こういうものも、困ったもんだなと思うこともあります。政治権力とあまり結託しすぎてですね、政治利用されている宗教としてスタートしたところなんかも
正しければいいんですけども、間違ったものもよくありますよね。だから、この世の権力だけでは十分でないので、その神とか、仏とかいっぱい出してきて、民衆を落とす材料に使うっていう、そういう統治の仕方もあることがあるんで、この辺も気をつけなければいけないところで、その祭り、その信仰の祭りにある者たちは、気の毒だなと思うしかないですね。私ども幸福学大学っていうのを、作るつもりで、文部科学省に申請しましたが、大体、審議会の方に投げて、そっちの判断に委ねるみたいな形で、責任逃れですね。政治家の責任逃れで、学習経験者に委ねるみたいな感じでやらせて、することが多いんですけども、第1回目に申請した時は、審議会の長をやってた方は、キリスト教系ではあったんですけども、著作は、もう大学総長してるんです。著作は一冊限りで、一冊しか著作ないのになぜか中国政府からやたら名誉博士号とか勲章とかいっぱいもらってる方であって、もう完全に、向こうに餌付けされているというか、そういう共産主義の倉庫とかしている状態ではないかと思われる。キリスト教の中にもそういうところもあるんですよ。だから、共産主義の方と戦っている、政治もありますので、そちらの方から手を伸ばしているところが、でそういうところが、例えば、設立の審議会第1回の時に出てきましたけども、いやそれは中国から名誉博士号いっぱいもらってって聞いて、これは悪いの当たったなと私も思いましたですけども、頭の中の基礎がだから、どうでしょうかね。規制の権力を守るために、のみ宗教を使うことができるが、それを脅かすようなものに対しては、認めないという感じになるでしょうし、心理的な現象は基本的には否定してくるということになるであろうと思われる。そういう共産主義的な考え方が入っているから。ですから、大学の設立の、趣旨等は文書で、届けられて、その文書に書いてあるもので判断して、決めなきゃいけないんですけども、文書に書かれていない部分ですね。例えば、東海であれば霊言集を出しているという、その申請書理由外の事情により、この宗教は霊言集を出ている。だから学問できてない。だから大学認可できないみたいなことをやられましたが、はっきり言って憲法違反そのものだと思うんですね。だから、神仏あるいは高級霊、天使たちからの霊視、啓示、あるいは神秘現象等が起きている宗教がたくさんございますので、信教の自由を言う以上、そんな神秘現象が起きる宗教は本物でないんだという定義つけられたら、それは明らかに信教弾圧になりますので、その判断理由は明らかに間違っているというふうに思われますが、そういうのは堂々とまかり通っている。だから法律的にも間違っている。憲法学的にも間違っているが、法律判断としても書面審議でしなきゃいけないところ、それ以外の、それを大学申請しているところの宗教活動そのものをとって、否定してきているということは、すごいすでにエスタブリッシュメントというか、認められている宗教以外は全部偽物だというような判定しているとほぼ一緒でございましょうから、同じく文科学省から、認証を受けている宗教法人が答えですので、これ論理矛盾を完全に起こしていまして、ただ、時の政権が政治利用できるかどうかという判定だけで、政治利用できるものなら、ちょっとポジティブに考えてもいいけれども、政治的にマイナスだな、そうでないっていうようなことですね。だから、そういうような、霊言書出てるというのに言い訳も使われましたが、この方がマスコミとかに通じやすいと思ったんだろうと思いますけども、
1回目の審議会の時もそんな感じ受けましたが、2回目の大学申請した時は、今度は、市民議の委員が変わって、次の人はまたキリスト教の総長、大学総長経験者が座長でございましたですけれども、大学で、政治思想的なものを勉強したんですが、ルーソーについての研究を一冊、助手の時の論文を伸ばして本にしたのは一冊あるのみの方また同じような感じですけど、もう一冊だけで、そして、あるキリスト教系の、中世にできた、宗教を母体にする大学の総長経験者でありましたですけれども、私たち宗教的に見てもその宗教の設立には問題があると。カトリック、ローマのなんていうか支配権から逃れたくて、独立するために国王が教祖になるような感じの宗教になって独立するためにやって、でカトリックの方がいろいろと国王の結婚や離婚に口出してくるから、カトリックと決別するために新しい宗教を作って、して国王がその祭司にもなるような立場にして、離婚できないなら奥さんを殺してしまうみたいな感じで、いっぱい人も殺したようなところが宗教の発生源になって、その流れを組むキリスト教を母体にした大学の総長経験者で、そして学問研究としてはルソーをやった。ルソーっていうのはこれまたルソーを研究した人はみんな最古になると言われているぐらいなんですが、ルソーは結婚はしてないんですよ。結婚はしてないけど子供は5人いて、他の人が生ましたということですが、そして全部個人に放り込んでいる。5人子供を生まして個人に放り込んで、この人がエミールとか言って理想的な教育論を書いている。これに惹かれて教育論を作ってる人いっぱいルソーの中にもいますけども、大体子供を5人作って全部教育放棄して、養育も放棄して個人に放り込むような人に教育論を解く資格はないと私は思うんですけどね。いい子も悪い子もいるでしょうけども、大人になってから自己責任にはなろうが、子供時代にそんな全部個人の放り込むような人にそんな資格はないと思うんですけど、そんな研究した人とこれ自国的設立をした、キリスト教会とこの一体化したところで総長してた人に審議されてっていうことで、途中で政治的な圧力もあって今プリベールというか流行っているものとかスタブリッシュしているものがもうすでに間違ったものが固まっているような感じだったらもうどうしようもないレベルですので、もやある程度自分たちで自分たちの信じる道を歩むしかない方法もあるかなと思ってやっています。ですから大学卒業した人を資格やらないと政治権力の方から圧力かかっているわけですから、独立してないと要するに基本的な宗教としての教義とか内容までねじ曲げなければいけなくなってくるわけですから、これは怖いことで屈してはならないところですね、宗教としてはね。だからこの世的な論理とこの世的な固まった常識に負けてはならない面はあると思うんです。民主主義っていう言葉だって、今例えばアメリカの大統領は民主主義を世界に広げるっていうのを民主主義の見方でやっていますけれども、そう言っても北朝鮮だって民主主義だと思ってるんですよ。中国だって民主主義だと思ってるんですよ。だから民主主義っていうだけではちょっと正当性はないんで、その中身の問題がやっぱりついて出てくるんだと思うんですね。例えば中国なんかでも香港ですね、返還50年間は前の制度を維持しなきゃいけないことになってたのに、もう25年目で完全にもうなし崩しに
して、まあ制度は維持しているという建前ではあるが、愛国者でなければ立候補できないということになりますと、愛国者の意味が共産党員あるいは共産党支持ということですから、共産党に反対する人たちは政治家にはなれないということになれば、基本的にこれは政治的な自由がないのと一緒で、投票の自由もありませんし、立候補の自由がなきゃないし、投票の自由もありませんので、まあ、民主主義というのは形ばかりですわね。まあ、そういうこともあると思います。で民主主義でも、信仰のある民主主義とない民主主義もあると思うんですね。だから、まあ、宗教的真実っていうのは何かっていうのは、この世で分かりにくくなってるし、逆になってることもあります。この世的な権力ですね、とか地位とか、まあ、そういうものを持っている人にとても圧力をかけられたり判断されて、この世的には苦労することも。Thank you very much. Okay, basically, from second part to fifth part, he described how strong the temptation to be status quo is. Yes, everyone has such kind of mind, not only government. Everyone wants to be status quo because we have a bodily senses. And then what we fear is death, physical death, normally, as natural instinct. That's why we try to guard ourselves. And then the tragedy happened. So Master Okawa says in the book that is Worry-Free Living. All disasters, all misfortune comes from the mind. Try to guard yourself. Sense of victim or paranoia. Everyone has such kind of mind. Not only specific people have a paranoia or sense of victim. Everyone has such kind of mind. But that is the cause of all troubles. Then, even now, paranoia becomes very common. Not only people, but even in the government. Okay, so everyone fear because they recognize body is myself. The reaction of the bodily sense is myself. So that's why we need to overcome it. Otherwise, we cannot change the government, we cannot change the world. This is the first point. Why the hell is created? This power. Temptation to be status quo. Or sometimes comfortable zone, you know. Everyone doesn't want to be out of comfortable zone, which can be very stable. Okay, so this is the point. Then, one by one. Among religions, there are groups that were founded on the hellish course, where a devil sneaked in at the start. Yes, of course, the cult or something like that. Those are created by devils or satans or something like that. But some groups started by tying up with political power, but they have colluded with too much that they are taken advantage of by the politicians. That's happened sometimes, right? Because the politicians want to vote and they try to control the religious people. If they can get the support from them, they can get votes. So that's why they try to support the religious people with a smile. But it becomes also problems. Once religious people can tie up with the political power, so that political power can control the religion. So that's why even this temple, Happy Science UK,
has never and will never ask the support from government, even 1 pence. We reject. So this is the point. Then there is no problem if those are the righteous religion, but oftentimes they are wrong. Have you ever seen that kind of things? Master Okawa already told us, maybe 2 weeks ago. Have you ever watched that is the spiritual message from Henry VIII and Jesus Christ? Jesus Christ clearly said, agriculture, the communion created by devil. That is Henry VIII. He clearly said. That is shocking for the people. So now we need a revolution. So this is also we need to think of. The approvals of the university must be made as legal judgment based on the screening of the documentation, but they rejected HSU, Happy Science University once, okay? And bringing out the reasons outside of the documentation. The very religious activities of Happy Science. Reason why Happy Science conducting or published spiritual messages. But all the religions, like Christianity, Islam, Buddhism, and so on, all the religions start from spiritual message from heaven, right? But they say it's not a good idea. It must be cult. So they have practically decided that religion other than the established ones, the ones that have already been approved, are all fake. This is the power to be status quo. This is a big power because it's a natural instinct. Then there is not much we can do if we are dealing with the mistaken matters that are now prevailing, popular, or established in this world as something fixed. At this level, all we can do is stand on our feet and walk the path we believe in. Yes, that's why not try to create comfortable zone or not to try to stay in the status quo. Get out of it and walk the path, even if it's severe. That is the point. Anyway, so this means we are independent. If we are not independent, we will have no choice but to dissolve our basic teaching as a religion and even the content of our activities. This is something to be feared. And as a religion, we cannot give in on this point. We should be independent. And so we must not be defeated by any worldly logic and established common sense of this world. Means breakthrough common sense doesn't mean that be insane. Okay. Breakthrough common sense means be independent and be honest to the truth. There are two kinds of people in this world who try to compromise their bodily senses. They think body is myself. The action of body is me. But other people think another world is a real world. What I have been thinking is myself. So those people who think that spirit is myself sometimes accused by others. But we should be independent and walk the path to enlightenment. So this is what God expects us. Thus, it has become difficult to understand the religious truth in this world because we said, spirit is myself. Body sense is a delusion. So, sometimes the
people's sense of values have become upside down. Right? Like surviving is the most important. The morals, religion, those are fake, like that. But it's upside down, clearly, we can say. Okay, most important point is don't stay in the status quo. Break through and walk the path to be independent. That is the first point. We need to know not to go to hell. Sorry, I forgot. Part 3, then going to religion that aim to change people's fundamental values, sense of values, inevitably clash with the existence or established purpose. So please listen to that. 今大宗教になってるのところだって昔は販売されたところがいっぱいあるのは、まあ、そういう根本的な価値観の変革を目指しているのは、基本的に、現有勢力というか、規制の権力とぶつからないがどうしてもあるからですね。早ければ、それは50年ぐらいでは、権力の認められて中に入れるものもありますけれども、キリスト教みたいなものが200年、300年と迫害が続いていましたからね。だから、十字架、あるいは逆さ十字にかけられて、石つぶてで殺されるみたいなことというのは200年、300年続いておりますし、キリスト教徒がローマを殺しているんでね、ライオンに、遣唐使の代わりにライオンに追わされて偽物にして食べられるみたいなこと、信仰を捨てたら許しを捨てなかったらライオンの餌にするっていうようなことが現実にやられたわけですから、そういう時代があって、その瞬間に神が降りてきてみんな救ったりしてないので、厳しいは厳しいですが、その受難に耐え忍んで信仰を守り抜けるかっていう試練はあるわけですね。でそれで残る宗教もあれば消えてしまう宗教もあります。マリ教みたいに、一代で世界宗教が一旦広がったのに、最後は、教祖は、カワハギの刑になって、そして殺されて、宗教自体が消滅まで追い込まれた、ものもあります。普通はキリスト教の後にできたのはマリ教だから、キリスト教によってやられたんだろうと思いがちであるけれども、実際にマリをその死刑に追い込んだのはゾロアスター教だということが分かっている。でゾロアスター教ってこのマリの全身がゾロアスターだったという神秘さでなっておりますので、自分が作った昔の宗教によって自分が殺されるというようなことがあるわけですね。あるいはキリスト教の方でもイエスが生まれ変わったら迫害されるだろうという予言もあるわけで、これは時々言ってますけれども、カラマーゾフの兄弟の中の大神門という館というところで、17世紀ぐらいかなんかにイエスの生まれ変わりとお式場でできて、病人を治したりですね、イエスの技はみんなイエスの技を知らんでるんだけど、大神門館の方はそれはイエスの生まれ変わりであるということは分かっているんだけど、今頃来てもらっても困るんだと、もう教会制度はもう出来上がっているんだと、お前の入ってくる余地はないんだと、お前なんかいらないんだと、もう要するに教会制度は悪魔にもう乗っ取られてるんで、悪魔の仕事を邪魔するならお前を死刑にしてもいいと思うんだけど、その一等現じて公開追放してやるということで、そのイエスの生まれ変わりの人は公開追放されてしまうというあれですね。これは可能性としては本当に 99% そうなのであるという可能性が極めて高いです。このいうふうな趣旨の内容を十字架の女って本の中にも一部反映させています。現代にそうしたイエスが起こしたような奇跡を起こす人が聖女が出てきたらね、これはアグネスというシスターですけども、今度教会は認めたくないので悪魔の力だということを証明したくなって迫害されると思って、教会からも逃れる部分を出していますけども、歴史的なそういう部分を評価して、考えて、
入れてあります。ドストエフスキーはそういったカラマーズを書きましたが、同じ頃、有名なんではトルストイもおりますけれども、トルストイも聖書を書いているんですけれども、トルストイが書いた聖書はもうすでに神秘現象を一切取り去った聖書で、道徳的なイエスですね、教えとして、書かれた。それなら受け入れられるぐらいの土壌だったんだろうと思うんですね。道徳の代わりとしてキリスト教を書いた。これはオリジナルから見ればかなり、情けない話ではあるけれども、体制の中にあって、その文学を書いて認められて生活していくためには、やっぱり、その程度まで、奇跡と削って道徳的な、キリスト教を書けば、受け入れられて迫害されないそのという、計算は働いたんだろうとは、思います。ただそれに反抗した人もというか反対した人もいるとも言われています。私は詳しくは存じ上げないんですけれども、明治の頃にアメリカに留学した津田梅子という人は、キリスト教の勉強して帰ったんだろうけども、トルストイをやたら憎んだという説もあります。聖書の中に見れば、そういう奇跡現象を、全部取り去ってますから、これはもう本当に、このへっぴり腰なんとかならんのかって思ったところがあったかもしれませんけどね。詳しくは存じ上げないので、言いませんけども、そういう人もいるかもしれません。孔子なんかもそうですね。中国の儒教の孔子なんかも、2500年にわたって中国に影響を与えてきましたが、立身出世の学の方ばっかりやっぱり大戦にだんだん使われて、孔子の言葉の中の我怪力乱心を語らずみたいなですね、自己超能力とかですね、怪しげな神様の話みたいなのはしないみたいなことを言ってる部分を大きく捉えて、これをやっぱり無神論的に使える部分を取り出して強調する。そういうところもあるし、死後の世界について問われた時にね、問答してる時に、まだ生を知らず、いずくんぞ死を知らんやっていうことを言って、まだ、人間の生ということ、生きるということを、まだ自分分かりきっていないのに、どうして死後のことの語れようかみたいなことを言っている部分が論語の中に入っています。だからこういうところからつまみ出して、無神論、無霊根論等に使うのは、時の権力であるんで、そして彼のもっと政治的思考のところをうまく使って、進化に、この上に対する礼儀を尽くさせて、忠義ですね、忠義の心を強調する、そこをうまく使って、当時に使う。そのために、科挙というのがあって、四書五経ですね、孔子が中心に説いたものと言われている四書五経を中心にした試験をやって、要するに今と一緒ですよ、今の中国と一緒なんです。だから、愛国者でないものは、採用しないということですね。司法試験に当たるとも、公務員試験にも当たるとも、言われるような科挙制度がもう1000年以上、続いていましたけれども、それを通るためには、結局そういう当時の側に有利な思想で満点取っていく、満点近い成績取らないといけないわけで、そういう点数で秀才と判定されたところで、本当にその人は真理にのっとって生きている人かどうかっては分かりはしませんよね。だから利用外、試合がある人だけを取っていってるわけですね。そういうことで、宗教的思想を説いたりしても、いいところだけ使われて、都合の悪いところを消されて利用されることが多くて、宗教と政治というのは共通しているところもあるが相反するところもあってとても難しいですね。経済とも共通するところもあるが相反するところもあります。カトリックに対してプロテスタントが流行った理由はやっぱりちょうど
資本主義の勃興の時期に当たっていたからでしょうね。だから、この世で、仕事が成功して、商売繁盛して、栄えるということは、神の栄光をこの地上に下ろすということになると。で、予定説っていうのがあってね、その人が救われるか救われないかは、もうあらかじめ予定されているんだということで、この地上で勤勉に働いてお金持ちになったら、神の祝福を受けていることで繁栄しているということだからということで、その富の皇帝が信教ですね、プロテスタントに入っている。だから、カトリックの方はなんか、お金に対する拒否感みたいなのがあるわけで、お金儲けはあんまり賛成の考えてない。聖書の中そういう部分もありますが、確かにあるので、金持ちが天国に行くのは、ラクダが針の穴を取るよりも難しいっていうような言葉がありますので、それだけ取れば、これを共産主義的に引っ張っていくことはできますので、教えとしてね。周りのその周辺の事情はいろいろありますから、いろんな教えが説かれますけれども、あくまでも対象があって説かれている教えですので、その金持ちでもその人が強欲な考えを持っている金持ちに対しては、その教えは有効でしょうけども、そうではない、人に対しては必ずしも有効なものではないですよね。それとイエスの当時の立場にもよるでしょうね。教団を大きくして引き入れた場合だったら、言い方は違うかったかもしれないけれども、本当にまだ勃興したばっかりの新宗教っていうレベルであったら、大金持ちで何も悪いことしたことないっていう人が来たら、家帰って自分の持ち物や財産を売り払って貧しいものを施しなさいなんて言われたら、それじゃとても偉いけどこの宗教についていけないと思ってそう帰っていったみたいな人もいるわけだけども、それは大気説法ですので、相手によって言うことが違うということは、あると思う。全部に言ってるわけではもちろんないと思うんですが、当時のユダヤ教なんかが結構そういう悩みでね、もうローマのもう植民地とほぼ化してたのにかかわらず、中ではそのユダヤ教の教師であるラビとか、あるいはその中の大金持ちになっている人たちとかの階級があったんでしょうから、そういう彼らの規制の権力を守ることがユダヤ教にとっても当時大事だったでしょうか。それをひっくり返すような思想に対しては抵抗はあったんだと思います。この映画ですね、本当に後世になってくると弟子の頭で理解できない部分になってくることがあります。仏教にも同じようなところはあります。山道を歩いていて金貨が落ちていたっていうのを見て、釈尊が「危ない危ない」って言って読者が口を開けてるっていうようなことを言ってるようなことがあって、金貨をしてそれ状態してると僧侶としての修行を怠って堕落してしまう恐れがあるから、それを戒めた教えですけどもね、そういうのが残ってると、これだけ取ってこられたら本当に、お金が切られたものとだけになりますね。だから少女仏教の方ではお金を直接手でもらうことはいけないっていうことになっていて、一旦なんかハンカチみたいなのとか風呂敷みたいな土の上に広げて、その上にお金を置いてもらって、それで包んでお布施を受け取るんで、触ったら汚れだみたいなことを言ってるところもありますが、やや形式に出しているところはあるかと思います。一般的危険犯の問題ですよね。例えば車の運転したら事故を起こして、相手を死なしたら自分が死ぬこともある。これは間違ってはいないですね。その通りですが。だから車は絶対乗ってはいけないってまで来たらちょっと、どうなのかなということがありますよね。だから交通事故で日本で例えば1年間で1万人ぐらい死んでた時もありますけど、超えてた時もありますけども、今ちょっと減ってきて、何千人ぐらいになってきてると思いますが、もう麻痺してるからよくわかんないけども、本当にもし急にそれが今出てきたらね、車を撃って何千人も人が死んでるんだぞと。そんなこと師匠が知りとうものかって言われたらですね、いや、それは狂気を打ってるようにも見えなくはないですね。だから、ウイルスが流行ったって、なかなか日本なんかあったら、年数千とか1月1000人とか、ウイルスで死ぬのはそんな簡単には死なないですが、感染はしますけれども、
死にはしない。そんなにはしない。しかし、車ではもう万の単位が確実に毎年死ぬ。作り始めてから死んだ人の数数え上げたら一体何人になるかって言ったら、それはすごいことでしょうね。100万突破してるかもしれませんね。ですから、それは考え方ですよね。それは狂気だと、走る狂気だと考えればその通りではあるけれども、やっぱり便利さで勝てない面があるわね。鉄道がみんな走ってればそれでいいんでしょうけれども、鉄道のないところもあるしね、船で行けないところもあるし、空港から飛行機乗りたくても空港まで遠いところもあるわね。事故が起きることがあっても、やっぱり車がある方が便利だから、人が死んでもやっぱりなかなか、それは保険かなんかで、カバーすることにして、車をなくせというのまではいかない。ではいるよね。その代わり、運転技術の向上とか、安全性を高めるための工夫とか、いろいろしてますよね。曲がり角で、やっぱりミラーが入って、対向、反対側から入ってくる車とぶつかったりしないようにするには、そこに、鏡が入ってるだけでも分かる事故を防げるし、夜だったらライトをちゃんとつけてるだけで、事故を起こさないで済むこともありますしね。右側通行、左側通行みたいなの決めておくだけでも事故は起きないし、交差点でどういうふうに動くかっていうことをきちっとルールを守らせているだけでも事故が減るわね。そういう努力も一方ではしている。だから善悪といっても難しい面はやっぱりあることはあるんだという。Thank you very much. So very profound points that he showed us. Okay, so now, but basically he's still talking about how powerful the power of the status quo, to be status quo, to stay in the comfortable zone. Okay, so that is the talking about the government and the religion, but everything comes from that mind, which I want to keep my power in this world. I want to survive in this world. Then if the government level, they think this world is everything, then that kind of power has been generated. So that's why many religions that have now grown large have also experienced persecution in the past. This is because religions that aim to change people's fundamental sense of values inevitably clash with the existence or established powers. What does it mean? Just not like as I told you, insane people try to break down the common sense. Like even if you drive a car, everyone drive a car on the left side, but I'd like to drive a car on the right side. That is not okay. Clearly, the people who has already got power, like physical power or actual power in this world, try to keep their power based on the idea this world is everything. But the religious people always believe one point, this world is temporary. Another world is everything. So human's dignity comes from the recognition that I am a spirit, that against the attachment, this world is everything. So that's why sometimes crash happens. So Christianity, Manichaeism, the prediction by Dostoevsky, the gospel in brief written by Tolstoy, Confucianism. Every religion or philosopher has experienced this kind of the crash. That's why Socrates also so killed by government, by democratic way. Okay, so this is the point. And even if religious ideas are taught, in many cases the authorities only use the parts that are convenient for them while leaving out the inconvenient parts.
you know, some people from China, they learned a lot from Confucianism, but they reduced the part very mysterious and also like a spiritual phenomena from the book written by Confucius. Then taught the students only part, very political point and also practical point only. That will happen. Then, although religion and the politics do have something in common aspects, they also contradict each other. This is a very difficult matter. That's true. So, religion and economics also have something in common. But there are also aspects that contradict each other in Bible. This is very important point, okay? Please remember. It is easier for the camel to pass through the eyes of a needle than for a rich to enter the kingdom of God. Do you remember that? If you go to church, every time the priest or monk do that like that, then originally, like especially people in like Catholic Church believes this was so that money is evil, or rich people are evil people, like something like that. But that is same idea as a communist people insisted, right? Why it happened? If you just extract these words, you can turn these teachings into communist way of thinking, right? Money is evil. We have to defeat rich people. Like that. It's not. Jesus gave these teachings to this specific man. Specific man is who has delusion. Money is everything. Or attached to money, assets. Yes, attachment is wrong. Money is a neutral, just a means to make others happier or unhappy. So don't think of that. This is a very extreme way if you think money is evil. You cannot become rich anymore, right? Because if you have much money, you can become a very bad person. So that's why what Jesus Christ or even the Shakyamuni Buddha says a similar thing. But what Jesus Christ wants to say, the dangerosity of attachment to this world. If you think this world only, then there is no such thing as eternal world. You have to attach to the money because you need to think of surviving in this world physically. So that becomes tragedy. That's why Jesus Christ said like this. It is easier for a camel to pass through the eyes of a needle than for a rich person to enter the kingdom of God. If you have attachment, you cannot get into the heavenly world. That is true. But money is just means. If you have attachment money, they just become rich people. Then you cannot get into the heavenly world. But how to use money is the matter, right? If you earn the money in very good way and very honestly try to make others happier to utilize the money, that is great. That's why even the founder of a big company sometimes going back to heaven, like Konosuke Matsushita in Japan or Andrew Carnegie in US. Those people could go back to heaven. The Andrew Carnegie is one of the angels we have been taught. So that's why anyway. So there is a similar teachings in Buddhism as well. So and also I'm sure he would have taught different things to different people. Surely he didn't mean it to everyone. The ideas of good and evil will serve to prevent people in general from committing crimes. Crimes is like taking blood from others. So this is a crime. If you think taking blood from others
in spiritually. Okay, so anyway. What we should know is the idea of reincarnation. This is the part 4.例えばその、原始仏教そのまま、使うとしたらやっぱり生き物の命を奪うことはいけないことということにもなりますので、そうするとシャークさんが言ってた時の仏教でも山で鳥獣を取る鳥とか獣を取る漁師とか海で魚を取る海や川で魚を取る漁師とかも一応汚られた職業ということになってて、出家許されなかった、信者になると許されなかったことも、ございます。ちょっと気の毒な面はあるんですけども、スタート点においては、相当純粋な考え方を持ってたんだろうとは、思うんですね。いまだにその風習は残っておりまして、仏教だけではないかもしれませんが、その前のみんなのバラモン教からの流れを、組んでいるもんかなと思いますけれども、西洋の方では人間にしか魂が宿ってないと考えて、それから動物を殺して食べることに罪悪感がないんですよね。豚や牛と殺そうと、鳥を殺そうと、魂はないと思ってるから、平気で裂いて肉を裂いて食べれるんですけども、東洋系の方ではその人間以外の動物の魂が宿っているという考え方があるので、ここのところをですね、厳格に考える場合もあります。だから日本のカレーではビーフカレーとかが、平気で国民食なのに食べられるで子供も喜んで食べてますが、インド人日本に呼んでビーフカレー食べさせたらもう今のビーフ入ってたんだよって言われた途端にもうアレルギーを起こしてもしかしたらショック死する可能性もあるわけですね。だから牛はインドでは神様のお使いと言われておりますので、牛を殺さないんですよね。だからインドでは道路の真ん中に牛が寝そべってても車の方がよく通るという、レベルですので、とても牛も穏やかな天国的な顔をしています。目も優しいで、食べられると思ったら悲壮な顔になってきますけど、絶対食べられないの知ってるから、すごく柔和な感じでありますが、ちょっと近代化を遅らせる面はあると思うんですが、道路の中で牛が寝てるために動けないとか、すると起きるラッシュが淡路とか困ったりすることもありますけどね。でもインドへ回ってカレー食べてみると、出てくるのはタンドリーチキンぐらいで、チキンはなんか食べてもいいらしいんだけど、それ以外のものは食べちゃいけないということで、あと豆と野菜とか、そんなのカレーばっか出てくるんで、ちょっと日本人的にはおかしくなってしまう面もあるかと思います。おそらくその思想には仏教がオリジナルというわけでは仏教の前からあった思想ではあるんですけども、多分天正輪廻の思想が流れているからだと思うんですね。天正輪廻の思想の中に人間でも生き方がね、もう人間としては認められないような畜生というか動物のような生き方をした人間は来世は動物に生まれ変わるという思想自体はあったんで、こうした天正輪廻の思想自体が仏教の中に流れ込んでおりますので、これ自体は否定してないので、そういう、インド行った川でですね、大きな黒子みたいなのが泳いでるんですよ。食料不足なことって食べたらいいのにと思うんですけども、いや、おじいさんかもしれん、おばあさんかもしれんとか思うと食べれないっていうんで、これは難しいところですが、動物に魂がないっていう西洋の考え実は間違ってはいるんですけども、羊だって魂あるし、牛になって魂があるから間違ってるんで、イエスは説いてないからね、それについて魂があるから説いてない。しかももっと、イエスより遡ること何百年かのプラトンの思想、ソクラテスが説いたということになっていますけど、ソクラテス・プラトンの思想を見れば、
動物に生まれ変わることがあることをちゃんと哲学の中に書いてあります。いくつかのものに書いてありますので、例えば、この勇気を持って生きた人間はライオンに生まれ変わるとか、海の潔白を証明した人は白鳥に生まれ変わるとかですね、いろいろ書いてあるので、古代の天正輪廻と同じようなものをちゃんと持ってるんですよ。その哲学のレベルで入ってたのに、イエスの時代に3年間伝統で解けてないから、風習として、向こうは血でこう、字を書いたりして、印鑑の代わりでしょうかね。血文字を書いたりするので、羊の血とかを抜いてそれで字を書いたりもするし、祭りとなったり、あるいは歓迎となったら、羊を潰したり、ヤギとは、羊とヤギがどう違うかはよくわからんけども、羊は平野で生きてるが、ヤギは山までどうも生きてるらしいので、多少違いはあるんだと思うんですが、それを潰して食べたりとか、するわけですよね。そういうことがあるんで、罪ではなかったんだろうと思います。もちろん、それを盗んだりすれば、財産権の侵害になるから、罪にはなりますけどね。これのちょっと、伝統的な風習もあるので、真実のところも分かりにくいところもあります。で、私が現代ですね、2000年代の立場で霊査してみる限り、その天正輪廻として動物に生まれることがあるか、あるいは動物は人間に生まれることがあるかということを、率直に聞かれたら、あると答えざるを得ないんですよ。パーセンテージとして、みんながみんなそうなるというわけでは、ございませんけれども、それが最善と思われる場合は、そういう選択肢があるということをやっぱり認めざるを得ないんで、実際にあるんです。で、これは知っておいてほしい。昔話してるしかこれはもう大体思ってない人が多いの。Thank you very much. Very shocking truth is here. Okay, so we are born in this world as humankind many times. Basically, soul of the humankind can become human again, to train ourselves. But if we lose human dignity, more disaster happen. That is also one of the manifestation of your mind. So the Western way of thinking that is animals don't have soul is actually wrong. All creatures, not only animals, plants, vegetables, or even the minerals, those have souls. Even the earth has consciousness. Everything has been given the consciousness. That is the truth. So sheep has souls and the cows has souls, and so it is wrong. But Westerners think that way because Jesus didn't teach about it, right? Or Old Testament has never told that whether they have souls or not. So if you consider the philosophy of Plato and also the idea of Socrates, the fact that humans are sometimes reborn as animals is indeed written in their philosophical thinkings, the books written by them. Then, what is the fact from the viewpoint of Master Walker? He clearly said, these are, yeah. Obviously, Mark said Indian people don't eat cows, but it's not 100% true. It's that Hindu people of a certain religion. Like in India, lots of people follow different religions, like Hinduism, Buddhism, Christianity, and it's like, Yeah. But he said Indian people, but that's not completely true. It's actually Hindu people who don't eat cows. It's that people of other religions do eat cows, just the Hindu followers. Master knows that, but I don't know why he said. Yeah, he mentioned that. Yeah, he said Indian people. He should have said people. Indian people what? He said Indian people don't eat cows. But that's not quite right. No. Hindu people. That's true. That's follow the Hindu religion. Correctly. Because people in India are also Buddhist and follow Islam. I know. But they eat it. But Indian people generally
it's too a generalized statement. He makes Okay, a okay. slight inaccurate comment there. Mhm. But he knows the truth himself, of course. Mm. It's not Indian people, it's Hindu followers. Yeah, because I also used in the India for 4 years, and that's true. Yes, and then in this case, he thinks 80% of the Indian people are belong to Hindu. That's why he said Indian like that. No, I'm saying my family is Indian and No, we no. didn't follow Hinduism, and I know that they eat meat, so Maybe, it's yeah, a little misguided. okay, Generalize everybody. all right. Anyway, Mhm. then what he said now, the clearly said is here. Based on the spiritual reading I have conducted since 2000, that is, I means Masari Hoka. That is a very, very important point. If I are asked straightforward questions such as, are people sometimes born as animals, or are animals sometimes born as humans? I would have to answer, yes. Okay, but very rare. Okay, he said in his Kyoten books, 1 of 10,000 means 0.0%. 0.0% of people can be born as animals in the next slide. Reason why here. The percentage isn't very high. It doesn't happen to just anyone and everyone. But if that is considered the best choice for a person, it indeed becomes an option. So I must admit this fact. This is reality. So I want you to know this. What is the considered the best choice for a person? The person who lost the dignity as humankind, forget love, and also like very selfish, self-centered ideas. And then he has no pain whenever he killed people, something like that. So the heavenly world decided this person should have the experience to be animal. And he can understand how precious live as humankind, like that. So for his experience, sometimes it was decided. So, but anyway, then going to next, part 5. Buddhism and the philosophy that have become the atheistic and materialistic due to the development of natural science. Yes, this is the point also. How people are very stubborn and also try to compromise idea of this. 仏教学者でも、戦後の大仏教学者もそうですが、戦前の仏教学者あたりからもう明治以降あたりからもう西洋的な思想も一部入ってるのかもしれないけど、そうした動物に生まれ変わったりもするみたいなのもうバカバカしい昔話とか教訓話、そういう人を脅して、道徳的にするための例え話だろうぐらいしか思ってない学者もいるわけで、それだけ進めばいいんですが、さらにもう一歩進めてしまって、人間に魂もないっていうような無霊根説なんだと。仏教は無霊根説なんだ。無神論、無霊根説なんだって、ここまで話を進める人がいるんで、それが仏教の近代化だと思っている人がいらっしゃる。だけど、ちょっと待ってくれよと、部分を取ってそう言ってらっしゃるんだと思うけど、それだったら本当に、共産主義のマルクスの言ってるもう神を否定し、霊魂も否定し、この世だけの幸福しかないので、そうすればこの世で幸福になるためにどうするかというと、人が働いたものを分配してでもみんなが同じになって平等になればそれで幸福になれるというこの思想に近づいてきますよね。だから哲学者の方は、そういう考え方持ちがちであるので、信仰を一旦持っちゃったら信じてしまって、イワシの頭も信心かということはあるけども、何でもかんでも信じてしまうから哲学することにならないと。科学と一緒で哲学も
疑って、そして疑いきれないものだけが真実だと思う。学問だというふうに考えれば、信仰を捨てなさいと、いう哲学教授もいるわけですね。これはゴッツ・マック・デントっていう映画で、アメリカで描かれて、結構ヒットした映画ですけど、これは信仰を持っている学生の買っちゃった、例を映画にした実話だと思うんですけど、映画にしたわけですが、哲学の授業を取るのに、この信仰を否定する請願書みたいな誓約書をまず書かせる、それを書かせないと自分の授業を受けさせないっていう教授が出てくるわけですが、自分は経験のクリスチャンなんで、これ書けませんって言って拒否した学生がいて、それだったら、哲学っていうのはそれ、必修科目の中に入ってるから、君はA が取れないよと。A が取れないっていうことは、いわゆるいい会社に就職したり、資格試験とか取るときに、障害になるわけで、それで、書くだけやらかい、サイン書けばいいだけじゃないのって言って、彼女までですね、ステージで付き合った彼女まで離れていって、このバカと結婚なんかできるかってことですよね。ちゃんと、書いたらいいんじゃないのって、それだけでエリートコース入れる。一週単位落としちゃったら、これ、ダメじゃないのっていうのは、そういうのが出てくるんだけども、やっぱクリスチャンとしてそれは心に反するので、書けないと言って、それを応用する人がだんだん増えてきて、教授の方が追い出されてくる。そのような映画もありましたが、ヒットしたっていうのは、それは非常に珍しいからでもあると思うので、難しいんですが、日本の哲学でも多分、今同じようになっている可能性は高い、と思います。だから、そういう宗教学、仏教学、哲学なんかが、自然科学の発達で、そちらの方が無別論的に発展していっているので、それより遅れを取った迷信に見えるから、自分らもそちらの方を持っていこうとしている傾向が強い。だから、今もう本当に天国地獄を教えてくれるところは、ないレベルになっているんですね。シャクソンの教えの中で、無神の有物論に持っていこうとする、持っていける教えもあることはあります。例えば、中村はじめみたいな人でも岩波文庫で神々との対話とか悪魔との対話とか出してますけど、ブッダとの対話書いてるけど、神を否定しているというよりは、あるいはそういう意味ではないんですが、マラモン教の古い神々がブッダと対話して、ブッダの権威に打たれて、無尿するって、右回りに何回か回って、そして拝んでするっていう要するに神々ですね。古来の、日本で言えば民族心ですよ。民族心を釈力して、ブッダの権威が立ったことを伝えているわけですが、それが神々の絶対的権力を否定したようにも見えることは見えるので、そこを捉えて無神論だって言う人もいるわけですね。Okay, speed up. Number 5. The Buddhism and the philosophy that have become atheistic and materialistic due to the development of natural science. It's okay? Alright. Some of the great Buddhist scholars have gone as far as said, human doesn't have souls, and Buddhism teaches soulness. It is theory, atheism, and soulnesses. And some think that is modernized Buddhism. Why it happens? There are two separate groups. One thinks like that. There is no such thing as soul. Even in the Buddhism. That is one of the biggest currency in the Buddhism. And another group thinks like that. Of course, there is soul. So why it happens? The key word is egoless. I mean, in Sanskrit, it is called Atman or Anatman. Atman have a double meaning. Atman, one is existence. Another is soul.
So, if you think Anatman, taught by Shakyamuni Buddha, Anatman means egoless. If you think egoless, I mean Anatman is there is no such thing, it is me. That is correct. Okay. We are connected to each other. We are separated from God. That's why don't try to stick to me, or very subjective view. That is meaning, original meaning, anatman, I mean egoless in English. But if you think atman means sometimes soul in Sanskrit, that's why many Buddhists misunderstand this point. Shakyamuni Buddha taught us anatman. That means no soul. Then makes sense. Void, egoless. All things can be explained by that. So there is no such things. The nirvana means there is nothing. But is it enlightenment? No, not at all. So that's why clearly we'd like to tell you, anatman, egoless doesn't mean no soul. Anatman means no me. I mean, don't stick to yourself. Don't say me, or don't have attachment to subjective viewpoint. So this is a meaning. That's why this happens. But anyway, someday, somehow, I can explain more about it. Why this happens? That some people say Buddhism is Buddhism denied the existence of soul or another. But if you read like some teachings by Shakyamuni Buddha, he clearly explained another one, the souls. But scholars have a very bad way of thinking. This is way to be modernized. Anyway, they think philosophy is like science, a discipline where you just doubt everything. And the truth lies only in what you cannot doubt. So some philosophy professors might tell you to abandon faith. Because no one can prove the upper concept from the viewpoint of the lower concept. Right? So that's why philosophy becomes like a tool of devils. So, and then science, the natural science have, since the natural sciences have developed and is progressing toward materialism, it seems as though religious studies, Buddhist studies, and philosophy, in contrast, are outdated and superstitious. So there is a strong tendency of those fields gravitating toward materialism. Because, as I told you, there are two groups of humankind. One is, this world is everything. Then another group thinks everything comes from another world, real world. We are training in this world. This world is a temporary world. So that's why now we have reached the point where no one can teach about heaven and hell. So especially after World War II, the group who think this world is everything try to destroy everything, like in the name of democracy. That's happened. We need to be very careful about it. So, and then they sticks to the status quo. This world only, comfortable zone. Comfortableness is everything. Okay, those are the situations he taught about how the hell is created. Do you understand now? Okay, so then going to the individual problems. Why you created the hell in your mind? Those are the 6
to this world is a biggest problem, but and the status quo. This one, whether you will go to heaven or hell is determined based on your mind and action. This taught you 100% self-responsibility. Even if you have a strong faith, but if you miss the controlling your mind and the driving your mind, you may go to hell. それから比較的ブッダの、直説に近いんじゃないかと言われているスタニパータというお経があるんですが、アゴン経というお経の中に収録されているんですが、これは仏教以前の宗教との対決もあるんですが、バラマン教がやっぱり、仏教以後ヒンズー教と言われるようになっていくんですけども、そのバラマン教の中に、その西の方のゾロアスター教、ハイカ教っていう火を拝む意識ですね。それがもう入り込んでいって、これちょっと今、仏教の中に一部入ってて、仏教系の中にはこう、家たくんで火を焚くとこあるので、入ってるので、あんまり否定するとまずいんですけども、火だって清める効果はあるとは思うんですけども、この世の在庫を焼き尽くそうっていう裏に意味があるんだろうと思うんですが、そういう火を焚いて、ご先祖を供養して祈ったら罪は許されるっていう教えがブッダ以前からはずっと連綿としてあるのですね。でブッダはこれに対して革新運動としてもちろんそれも全部否定してるわけではないんだけども、新しい教えとして出したのは、人が天国行くか地獄行くかっていうことはその人の心と行いによるんだと、思いと行いによって決まるんだっていうようなことを言っています。そのこの行いのことをですね、業という、カルマという言い方でもあるんですけど、この世に生まれて何を考え、何をしたかということで、その人自身の業というものが決まってくる。カルマというのは決まって、そのカルマが来世を決定するんだという、これは仏教の基本ですね。これで天国地獄へ行くのは、自分の思いと行いによって決まることなんだということを言っている。その例え話として、アゴン経の中に書いてある例え話としてはですね、ここに池があるとすると、この池の中に石を放り込んで、だからどうなるかということを言って、石を放り込んだら普通は石は水よりも比重が重いですからね、そこに沈むだろう。じゃあ、これをバラマン教徒たちが池の底に沈んだ石を浮かび上がりと言ったら、浮いてくるのかと。浮いてこないだろうというようなことを言っている。それはその人の業という、この場合は罪ですよね。罪が重いために地獄に落ちていくもの、こんなものは救えないっていうわけですね。自己責任であるということを言っているわけですね。逆にじゃあ今度油の壺を池に投げ込んで油を放り込んだら、この油を池の底に沈めて、これご先祖に祈ったらこの油が池の底に沈むのか、沈まないだろう。池の上に水の上に浮かぶだろうと、だから、そのように要するにこれは比重が水より軽いということですよね。要するに罪が軽くて、浮くべくして水よりも上に浮いてくるものは天国に行くけども、石のように比重が重くて、要するに罪が重いものは沈むべくして池の底に沈むと。これは火を焚いたり先祖に祈っただけで救われはしないって言ってるわけですね。オールマイティの教えではございませんけれども、ある意味での本質的な教えではあると思うんですよ。現代の新宗教でも間違ったものはほとんどここのところ引っかかっております。だけども、罪多き自分であるけれども、心を入れ替えて、クラッと変える。これエコーって言いますね。思いをクラッと向けて、仏の方に向けて
仏様の大慈悲に抱かれるような自分になりたいということで、今後の人生を改めていきたいと強く願って信仰する。日々、だから心の中に仏の姿をこう描く、ね、念仏という仏を思って、そして、仏の御心に合うように、仏に見られても恥ずかしくない生き方をするという衛心、改心をして、ふらっと心を入れ替えて、その道に入ったならば、救いが手が伸びていくとは、これは当然のことであるのに間違っているわけではありません。ただ、これにも例外は当然あるわけで、芥川龍之介の例えば「蜘蛛の糸」っていう短編小説がありますが、見事に真理の一端を描き切った短編だと思うんですが、阿弥陀様、本来は阿弥陀様ですけども、お釈迦様ということに小説ではなっていますが、お釈迦様がその破水天国の天井から破水剣の周りを歩いていったら、破水剣の水の中を覗いてみるとこう下までこう見えるわけですね。これは一つの分かりやすい表現の仕方ですけれども、そうした大如来になれば、透視の力で下界がどうなっているかはもちろん見ることができるわけですけど、その例えですけど、蓮の池の水の下から見てみると地獄が見えて、その中の式場地獄っていうところで、神田田っていう人がですね、血の池地獄ですね、血の池地獄で血の海の中ではもう溺れるようにして苦しんでいる。他の亡者もいっぱいその中で、もがいている。だけど、お釈迦さんみたいなお釈迦さんは一応、全知全能としては言っては言い過ぎかもしれませんが、パッと見ただけでその人はどういう人かっていうのをざーっと過去まで投資して全部見ることができますから、神田田には悪いことした悪人だけども、一つだけいいことをしたなと。あるいは道を歩いていって雲が歩いてたけど、雲そのまま歩きを踏み潰してしまうところ、ちょっとかわいそうかなと思って、踏みつけるのやめて雲を逃がしてやっていったこと。一つだけ善行があったと。あとはもう全く悪人だけど、一つだけ善行があった。生き物の愛おしの気持ちを出したと。慈悲の心がちょっとだけあったと。この一点だけが救いだなということで、神田田をその血の池地獄から救うべく、極楽の蓮の池から蜘蛛の糸を垂らすと。この蜘蛛の糸とは絶妙ですよね。芥川的にも絶妙だと思うんだけど、もう本当に心細い、切れそうで切れない、糸ですけど、それはそうと、地獄界ので溺れている神田田の前に降りてくると。蜘蛛の糸が降りてきたと。これは調子があって、消えるかと思ったら、辻の手ぐすみたいながら消えそうで消えないということで、これが這い上がって、空中に這い上がっていって、これ上に上がれば天国に抜けられるなと思って、必死になって登っていると、ふと下を見てたら、下からまた亡者たちが次から次へとそれ這い上がってこようとして。だから、神田田の信仰心が足りませんからね、蜘蛛の糸一本で、スパイダーマンの蜘蛛ぐらいやったら一人一人救えますからね、あれ、友達とか彼女とか救ってますから、自分一人ぐらいなら救われるかもしれないけど、亡者がいっぱいしたぶら下がったこの雲と心細い雲とプチッと切れたら終わりじゃないかと。これのために降りてきて雲の手なんだ。それはその通りなんですけど、お前ら手離せと。そうしたら消えちゃうじゃないかって、こう行った瞬間に上からプチッと雲の手を切れて、また元の血の池地獄にドバーッとみんな落ちちゃったっていう話ですね。そして何事もなかったかのようにお釈迦様は蓮池の周りを回っていったら、間もなくお昼が迎える時間になりましたみたいな話ですが、小説家としてこの真理を簡単な小説でまとめるこの出力は相当なもんだなと思いますが、ある程度、釈尊の心が分かる人であったんだろうと思いますが、あったかもね。だからそういうエコーの心を起こして、仏心を起こしていい道に入ろうと思っても、やっぱりその中でも自分だけは救われたいという気持ちが強くなって、他の人がどうなるとしたことはないと。自分の救われたら、ええじゃないかっていう気持ちが大事な
いいじゃないかという気持ちを持ってたら、その救いが無効になってしまうことがあるということですよね。例えば、神社仏閣でおみくじを引いて、自分が引いた大吉が出た。大吉はよかったと。しかし、大吉は自分だけにあるべきであって、他の人が大吉引くのはこれけしかないと。大吉がいっぱいあっちゃいけないっていうんで、お寺の中入って、おみくじとか、神社の中入って、おみくじ全部開けて、大吉は全部消して、みんな末吉かなんかに、小吉かとね、書き換えて、大吉は自分だけにしとくみたいなことは、してる、朝も想像してみたらいいよ。ちょっと浅ましいですからね。他の人が幸福になるのは許せない。ね、Okay, sorry. Skip that. So, part 6 tells you this one. Whether you will go to heaven or hell is determined based on your mind and action. That is a very simple principle, but many people misunderstand, especially the people believe in the monotheism. Like, if you believe in this God, you can go back to heaven, otherwise go to hell, like that. But Master clearly said, even if you are a member of happy science, if you lose the controlling your mind, you may go to hell. Okay, so that is not like a definite condition. The one of requirements is the belief, but it is one of requirements, but basic requirements. But in addition to that, based on the belief, based on the faith, you need to control your mind very properly. So that is the point. Then, Buddha preached the new teachings as a revolutionary movement. What is a revolutionary point? That is the point. Okay. So, whether you will go to heaven or hell is determined based on your mind and action. It is your own responsibility. He didn't guarantee if you are a Buddhist, you can go back to heaven. He didn't say. Instead, he said, that's up to you. Whether you will go to heaven or hell, that's up to you. This is a very revolutionary point from the viewpoint of the monotheistic idea. So normally, to make believers very feels easier. Many religious people say, if you join us, you can go back to heaven. Because founder sacrificed himself, that's why he owned all the sins you made. That's why you don't need to worry about it. Just say, I believe that the heavenly world will be promised. It's not at all. Self-responsibility, 100%. The religion can give you the clues or hints how to control, how to manage your mind. But if you don't learn the way to manage your mind, you get crushed. That means the accident. That is same as car accident. So that's why be careful. Religion can give you very basic idea and a way to handle your mind. But religion itself cannot guarantee you to go back to heaven 100%. Religion can give you the clues or hints. That, on the other hand, even if you are Christian, Islam, or Buddhist, non-believer of happy science, but if you have a good mindset, successfully controlling your mind, you can go back to heaven. It's like a disadvantage for happy science. But this is a fact. That's why we tell you that. So anyway, and in short, the parable teaches those whose sins are light will naturally float above the water, which means they will go to heaven. Those whose sins are heavy like stone will naturally sink to the bottom. It means you will not be saved by just burning up a fire and praying for your ancestors. Okay, the religious people have a very kind mindset. That's why they try to make their teachings very simple. But you need to face up this simple fact: self-responsibility.
That's up to you, whether you can control your mind or not. So that's why, even if you wish to combat and show mercy and enter the right path, if you start thinking strongly, I want to save myself only. I don't care what happened to other people. As long as I'm saved, it's good. Then the helping hand would go to west. Okay, same thing he said in one of books. The love and the developmental stage of life. Last week we have the Kyoten book club here. It clearly said, God gave you the ladder you can climb up. But whether you will climb up or not, that's up to you. That is the thing. So, as I have, this is the general rule. If you have lived with good thoughts and good actions, you will naturally go to heaven. If you have committed crimes or lived with many bad thoughts, you will sink to the bottom of the pond. But you may think, yes, of course, I've never committed any crime. That's why I can go back to heaven. No, not at all. Unfortunately, 50% or 60% of people in this world nowadays going to hell. Why? They don't know the fact. If you read this book, Causing the Spells, page number 78, it's clearly says, when people curse another person, that itself is an action. Thoughts equal action. The principle that works in the other world also works in this world. So those who try to harm others with their evil thoughts are actually committing a crime. Means, if you have a hatred, anger toward others, he clearly says, that is same as committing a crime in the spiritual sense. That's why you may go to hell if you continue that way. So that's why above fifth dimensional world, there is no one who have hatred in their mind. Sometimes well up, as Master says. Sometimes once temporarily, such kind of the hatred, anger well up. Even the Master says, he sometimes well up, but he said he can control. He can replace the hatred into love in a moment. That is the purpose of training. Okay? No one can avoid such kind of negative thought. But if you keep it in your mind and then try to attack others, or try to persuade others, and then ask him or her to change the mind and criticize them, that is same as crime, because that is a curse. Okay, so that's why even in any books written by Masaru Okawa, don't try to attack others. You only know whether you love that person, then try to lead them. That is good. Embrace them, even if he did bad things, and then embrace him, try to lead him in a proper way. That is good. But if you feel very uncomfortable, that's why I'd like to let him know how uncomfortable I'm feeling. Then I'd like to share how uncomfortable I am now. Then it's same as attacking others, and that is become crime in a spiritual sense. So you may go to hell. That is the reason. Then one example he raised up another kyoten is here. If the car accident happened, and the driver can kill very small girl, that is crime, right? But even if he got a death penalty, and he reflected himself very well, and he restored his mind, he can go back to heaven. On the other hand, the girl, the mother of the girl, mourn over that for a long time, have grudge inside, strongly, always attack him, the driver. A long time, she meant to go to hell. Do you understand what I mean? What he means? That is the example he raised up. Not me, okay? He said that he who is driver, who hit a girl, small girl, and got the death penalty, if he reflected himself,
he can go back to heaven. But on the other hand, the mom of the small girl mourn over that for a long time and have a grudge continuously. She may do go to hell. It happens. That's why he clearly said, those who try to harm others with their evil thoughts are actually committing a crime. That is a measurement which has never changed for a long time, from the beginning of this universe to now, until now. So anyway, that is a very simple teachings of Master Walker, but that is the rule. Who will go to hell? So, seventh part. Are you okay? If you want to leave, you can go. Okay. Sorry. で、天国地獄がある理由はもう一つは、この世の法律の網を向けて、うまいことやったと思っている人でも、あの世の網は越えられないということがもう一つあるわけですね。この世で例えば、殺人して、それで自分も死刑になったり、無期懲役になったり、懲役20年になったりすることはあると思うんですが、まだこの世でちゃんと犯罪の、なんていうか、償いをやった人は、少しは罪減ってると思いますよ。それで許されるかどうかはまだ分かりませんけども、罪は少し減ってると思うが、これは例えば殺人をやったとしても、自分は見つからなかったということで逃げ延びたと、助かったという思って、この世ではちゃんと名誉ある職業で、終えたと思ってても、あの世では必ず閻魔様がいて、閻魔様の前でその罪業は暴かれると。生涯の鏡という昔ながらのものがありますけども、今であれば生涯の鏡というよりは、映画のスクリーンとか、テレビのスクリーンとか、DVD とか、そんなものになるかもしれませんが、人生を、そうするとトピックスをバッと映し出して、自分で見て反省させる。お前、こういう人間はお前らどう思うかっていう、いうのをエビデンスを出される。そして他に陪審員じゃないけど、他に親類縁者とか友達とか、亡くなった方が来ていて、そしてみんなの意見はありますけども、大体これは地獄かなと思わず、自分が思うところまでは一応見せる。そして地獄巡りが始まるということですね。そういうことが起きるわけですね。だからこのような法の網をかいくぐって、例えば刑法に引っかからなかったからダメ。刑法犯だけが地獄行くと思ってない人もいると思うんですが、天国地獄考えててもね、刑法犯とか民法で例えば借金いっぱいして踏み倒して逃げたりしたような人だってなるかもかなと思ってるかもしれんけども、このような法律も間違ってももちろんあるしね、こういう制度で活動だけに作った法律もあるから全部が合ってるとは言えませんが、一応は法律に引っかからないで生きている人は善人で、引っかかった人は悪人と思っている傾向はあると思います。第一段階でそうかもしれないけども、例えば中国や北朝鮮の法律なんかやったら、その法律が正しいかどうかも分かりませんからね、ちょっとこれは考慮の余地があると思いますが、法律で裁けなかったものも、あるいはでは象徴的な閻魔様、あるいは閻魔大王、あるいは鬼たちですね、赤鬼、青鬼、そうやたるもの、これ昔の話とみんな思ってたけども、最近の霊言等で、赤鬼の霊言等で実際に実在するということが出てきておりますので、いるということですね。おそらくはその罪人の目にはその赤鬼、青鬼に見えているかもしれないけども、別の人の目から見て全然違うように見えているかもしれませんね。検察官に見えてたり、閻魔大王、裁判官に見えてたりするかもしれません。地獄とかああいうところでは、そういうふうにその人の心によって違うような世界が見えているので、違うように見えているかもしれませんけれども、裁きは確実に降りるということですね。だから地獄巡りっていうのもあるということですね。いろんな地獄、その犯した罪にあった地獄がいっぱいあるので、そこを順番に回っていくということが始まる。これは2000年代に入って現在で事実ですということで、これ言える人はもうほとんどいないので、言うしかないなと思っています。
信仰心があることは大事ですけども、もちろんそれだけでは全てではありません。方向づける意味では信仰心は大事ですけども、信仰心さえあればみんな天国行けるという、キリスト教も基本的にはそうですけども、キリスト教の信仰を持ってる天国を受けて、キリスト教の信仰を持ってない人は地獄に行くということになっていますけど、そうするとキリスト教以前はむしろスパイなんじゃないかという声もあって、煉獄という人が出てきて、これは日本でいう地獄ですね。日本でいう地獄は十分反省して捕まったら天上界に帰れるから、これ、日本でいう地獄はほとんどが煉獄に当たるんだと思うんですが、反省すれば天上界に上がれる地獄のことを、キリスト教会では煉獄というふうに言って、地獄という場合はもう絶対上がれないという、世界のことを言うことが多いですね。この地獄はあることはあります。だから悪魔になっちゃってしまっているような場合、まずは上がれませんね。悪魔、あるいは無限地獄というのはもう一番深い、でもそこみたいなところをしている人は、ちょっとやそっとで上がれない。思想犯で多くの人を前はした人たち、出ようがないですね。そういうことはあるというふうには、思いますが、そうした知識も持っていただきたいなと。Thank you very much. Okay, so seventh part. All the people who escaped the net of law of this world might think they got away well. They can never escape the net of the spirit world. So no exception at all. And then all the people who escape the net of law of this world might think they got away well, and they can never escape the net of spirit world. Let's think of that. The topics of your life will be projected onto the screen one after another, after this. Okay. When you go back to another one. So, which you will watch and self-reflect on. Based on the evidence, you will be asked, what do you think of a person like this? Everyone can experience after death. Okay. This will happen next time. So it's too late if you regret. So that's why this one is very important. Reflect yourself honestly. Don't stick to you are right, I am right, he is wrong, like that. And in any case, you will definitely be judged. There is also the hell to after death. If you miscontrol your mind. Numerous and various health exist. Now here, since the 2000s, I have been declaring that this is true. There is almost no one left who can say this. So I must tell you this myself. It is important to have faith, of course. But that alone is not everything. Faith is important in the sense that it helps you head in the right direction, of course. This is a kind of the searchlight. Okay, the faith is a searchlight, but it's not all. But it doesn't mean as long as you have faith, you can all go to heaven. Doesn't mean. Okay. Even if you are, like as I told you, the members of happy science or devotees of happy science, but if you lose your mindset, have like worldly desires very easily, controlled by anger or hatred easily, and attack others easily, and accuse others easily, and also like 5 poisons, and you don't see yourself very objectively, that is foolishness. And the doubt others' opinion or God or Buddha, and also conceited, become tengu, like conceited, too proud, too much, then you might go to hell. That's what he clearly said here. That's why these teachings are salvation. Okay. Then lastly, just a few minutes. Okay. Finally,
people who are aware of their own death and stay in this world are also in a type of hell. Listen to it. That's the part of this lecture. 地獄の所存についてはまだまだ話をせればいかんことがたくさんありますので、全部は語れません。ただ、新しく一つ付け加えておくとすれば、この世の世界を離れて、天上界と地獄界とまた違う空間があって、そこに行くように理解しておられる方も多いと思うんですが、現代人にはものすごい有物論的な科学的思考っていうか、そういうものが蔓延していますので、学問でずっと受けているので、あれはないと思っている人がものすごく多い。だから、あれはないと思っている人にとっては地獄もないし、天上界もないんですよ。だから行くとこないんです。行くとこないんで、この現象界と言われるこの三次元の世界しかもういる場所はないんです。認識できないんです。地獄も天国も認識できないので、この三次元に相変わらず存在していると思います。この三次元にいて、まだ生きているつもりなのに人が自分の声を聞けないだけとか、なぜか知らんけど壁を通り抜けられるとか、なぜか人とぶつかってもすれ違うとか、よくわからない世界にちょっと入ってはいるけども、なんかこれは病気か何か幻覚かなんかだと思って、この世で住んでる人もいっぱいいる、増えてます。ものすごく増えてます。これは一種の地獄と見てもいいだろうと思うんで、地獄界という世界だけが独してあるんではなくて、それはお裁きを受けた上、行く人たちが地獄界でいますけども、この世にまだ死んでるということ自体が自覚できないでいる人たちも、ある種の地獄界にいるんだというふうに理解した方がいいし、それが多いですね。とっても多い。で、自爆霊になって自殺したホテルとか、学校だとか、踏切だとか、そんなところに取り付いたり、あるいは自分、交通事故で自分を引いた人に取り付いたりですね、そんなことをして、悪さをいっぱいする人もいます。これね、生きながら地獄です。本当地獄を生きてるんですね。これも知っておいた方がいいのかなというふうに思います。今日はとりあえず地獄入門ということで概論の話をいたしました。これからもっとさらに詳しく地獄の格論に入っていかなければならないのではないかと思っています。まずは第1話としてこういう話にしております。Thank you very much. Here's the last point. Okay. So, for people who don't believe in the another world, there is neither hell nor heaven. So, they don't have a place to go after dying. And since they have nowhere to go, they have no other place to stay except for this three-dimensional world, known as a phenomenal world. They cannot recognize hell nor heaven, so they continue to exist in this three dimension. This is the new hell, now expanding day by day. So the world of hell doesn't exist independently from this world. Hell is a place for people who have been judged, but you must know that people who are aware of their own death and stay in this world are also in a type of hell. This is new concept of the laws of hell. Okay, this is just an introduction, but this book, new book that will be published next year, will have 5 chapters. Then we can learn a lot from that. And then especially, just he said, like have negative mindset is the same as crime. So that's why, then how to control it. Then after second chapter, we can learn a lot. So please remember, he doesn't want to threaten everyone. But there is no choice because there are people who already are dead but going to hell. More than 50% nowadays. That's why he decided to publish this book. Definitely, we need to control our mindset and throw away such kind of idea. Stick to this world, and stay in very comfortable zone. Design self-innovation. Don't try to change others. Don't try to persuade others. It's not big
it's not a reason you are uncomfortable or miserable. Not at all. Reason why, only reason you are very uncomfortable or miserable is your mindset. Fact is one, but how to react, the fact is up to you, your choice. There are more than 10,000 choices, but you choose only one, attacking others, or blame to circumstances. That is hellish idea. And he said that is crime. That might invite you to go to hell. So he's very serious about it. So, and let's save yourself and also others. God gave you ladder, but whether climb up it or not, that's up to you. So that is the conclusion to this one. Thank you very much, but sorry, too long. Thank you. Thank you very much. And then after 10 minutes from 5:30, we will have a discussion or Q&A session. Okay, please come back here. Thank you. Going back home. Okay. Okay. All right. Thank you. Okay. Bye now. See you So tomorrow. Hi, Andres. Yes. Long time no see. Yes, been a little while. Yeah, little while. Yes. Yes, so that was a very interesting introduction to hell. That's true. Yeah. Only two reasons he showed up, but that is everything. So this is a new book now that's come out? Yeah, now come out next year. The same title, Introduction to Hell? Yeah, no, Laws of Hell. Oh, okay. In the chapter 1 is Introduction. introduction. Oh, okay. Oh, thank you. Yes. Good. So this is the new book, Laws of Hell.
It's a little bit chilly. I'll do get a cup of tea. I might as well. Yeah, downstairs, yeah. Yeah, the ground floor. Feels like there's an aircon or something. Yeah, when you go to the ground floor, it's really cozy. Yeah. You go down the stairs, you can feel the warmth, but when you get Yeah. up here, I can feel the chill. Yeah. no, maybe it's not what. Unfortunately. Sorry, I forgot that. Anyway, thank you. Turn off and also going to the Zoom meeting. Thank you. Bye bye now.